Kardom. Kadokave aphan sitame. Kechengsi kadokave aphan sitame adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Neli channel along nangchumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini ke Karbi Youth Festival second day lo pini ke. Second arni lo, lasi lapu jirpo atum pensi yo. Pini abangke vlogs nangselam yo. Lapu alangli tame a-channel do. Nangli channel amen chethan det thate. Lake neli YouTube channel amen lake Modern YouTube, lasi nanglitum ta kompi em neli channel along subscribe pen cherap. Lasi non nelitum dak Taralangso, Karbi People's Hall, Taralangso along nanglelo jo. KYF festival nang pini second arni ko-ansi alon kedoji ma nanglitum aphan neli pini nangpaklangpo. Lapu jirpo ta do jo. Alangli ta channel do. Neli channel amen le Kamsing Vlogs. Lalo, alangli channel tame humri tame tha nanglitum tame. Dak. Penang ke alon dopik jo, marlitum. Penang ke alon dopik, langmepik an jo. Lapu jirpo atum ta jo video selam loklok lo jo, marlitum. Lapu jirpo ta lo jo. La tovar shooting ta la photo tame ta ren masi jo, penang abangke langmepik an lo jo. Marlitum lake. Nelitum dam-ik bomlo. Non adung an kelelo nelitum jo. Jo, gate adung an kelelo, la ho lake clock tower lo jo dak. Nelitum Taralangso nanglelo non abangke. Kecheng loklo bo non abangke. Pini abangke second day. Second arni lo, don marlitum. Jo. Non lapu jirpo atum ta jo. Video selam loklok lo jo, don marlitum. Lapu abangke Kamsing Vlogs, Kamsing Vlogs lo. Lapen ke lapu abangke Modern YouTube channel lapu abangke jo, don marlitum. Arni sopik an lo jo, non abangke jo. Non nelitum arlo an pale dampo, nanglitum aphan nangpaklang nam-ikpo. Ko-ansi penang Karbi Youth Festival alon kedo ma nanglitum aphan paklang nam-ikpo non. Non ke nelitum dak arlo an nangpale-iklo jo, dak non kecheng loklo, don marlitum. Non pangcheng bomlo jo, neli non nangpaklang-ikpo nanglitum aphan tame. Kecheng loklo non jo, don marlitum. Pu jirpo ta jo. Selam loklo jo. Pu jo, jirpo ta tanglo jo, don marlitum. Alangli ke kedap pen lo. Kedap pen lo. Oh, kedap pen lo. Adap kan lo, 8 o'clock dang lelo itu. Traffic di. Jo, pu cheng loklo, don marlitum jo. Pu jirpo atum mena jo, chetong bomlo. Ipu, la jirpo lo. Kardom. Karbi Anglong Autonomous Council angkang kedo Cultural Affairs Department ahin pen chong pen lok kelongji pu la havar dai thom aphan asong ke. Kumane aphan taram ponpedet pu ning oi nangne, lake nelitum lottery kehum pensi, amen kelong pensi, non itum sirkep ahavar atum aphan itum ron pon-ikpo. Lasi itum secretary atum kevang pen jong krepho, nok krepho nangkangthumji aphansi chiningrilo. Kadokave ahavar atum ta long-etji. Sita lake rong aje aphisi long-ikpo. Nanglitum president secretary atum pen KCS along nanghumri pen labangso achong nok kadokave sitame long-ik-et. Kechengsi Amri KCS ahavar. Non ako nanglitum aphan chong krepho, nok krepho, lapen labangso chong anok mo Golden Jubilee aphan si kechesik lo apotsi, mo Golden Jubilee ahut an tame labangso chong anok pensi itum kan-i nangpo. Laso aphi hangponji Dongkamukam KCS ahavar. Dongkamukam KCS ahavar. Laso aphi Tekelangjun KCS ahavar. Laso aphi Langlokso KCS ahavar. Lasi amen kataram tang atum prapjin pen itum asar along pen labangso chong nok nangkangthumji aphansi chiningrilo. Dongkamukam KCS ahavar. Pathopjin pen chiningrilo. Dongkamukam KCS ahavar. Dongkamukam KCS ahavar, laso aphi Tekelangjun KCS ahavar. Amei keton amate bang kaprau kali. Paprap jina. Langlokso KCS ahavar, Diphu Monja KCS ahavar, Nilip KCS ahavar, Socheng Dhenta KCS ahavar, Biswanath KCS ahavar, lapen Tumra KCS ahavar. Dongkamukam KCS ahavar. Tekelangjun KCS ahavar. Non ke pon lake Langlokso KCS ahavar. Sibak sample do nai bolo di. Tekelangjun ahavar. Nilip, non ke pon lake ke Nilip KCS ahavar. Socheng Dhenta. Socheng Dhenta KCS ahavar. Non ke ponji lake Socheng Dhenta KCS ahavar. Tumra KCS ahavar. Tumra KCS ahavar. Non ke lang itu tong ke. Tekelangjun ahavar. Biswanath KCS ahavar. Biswanath KCS ahavar. Blue and wrong ya. Diphu Monja KCS ahavar pon-el ba. Diphu Monja KCS ahavar. Lasi ahavar te mana isi kepachini apa helo? Labangso achong anok misuse ida nai. Itum kevanji Seattle-in karju ahut aphan kekan anok, kekan achong, kadokave sitame ahokpet pen kan nangji pu kachesik pensi labangso ahormu keron ponlo. বংশ আহৰণ কৰাৰ পিছত আজি আমাৰ ইয়াত উপস্থিত যিমান কেইজন সাংবাদিক বন্ধুসকল আছে, এখেতসকলক আমি এখন এখন আমাৰ পহৰাই সম্বৰ্ধনা জনাম। গতিকে আপোনালোকে যিমান কেইজন আছে, আমাৰ ষ্টেজত আহিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। হয়তো যদি আপোনালোকে অকণমান যদি ফটো ল'ব বিচাৰিছে, ভিডিঅ' ল'ব বিচাৰিছে, লওক। তাৰপিছত আপোনালোকে আহি যাব এজন এজনকৈ আমাৰ ষ্টেজত। Laso aphi lo pulo tangte bongkrok arnam kipu aphi lo pulo tangte dak kedo-an, la birta pangdak atum, journalist atum, atum aphan ta dak hongji along kevang pachunirlo, nangtum aphan nelitum ahin pen pak pak po pen kachoji aphan nelitum kematha do. Lasi dak kevangji aphan chunirlo. Te, pini Likir Amei Arket angdeng ke Sosrong Aji. Karju kata. To, dai pak pak po parsi. Alo. Havar tin pen isi song aphan aman pen pi labangso abongkrok. Pithe pithe Pi Mukrang Singja adak atum ya nona. Lasi Karbi Recho akai Haram Sing Ronghang, Dumra Recho akai Kuli Sing Ronghang, pen pini itum aruhi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akai Tuliram Ronghang, MP Horen Tingbi pen chenglo, bongkrok kachetang an, kate itum pu bongkrok arnam pusar nang de. Arnam de, arnam de, arnam de, Pi Mukrang, Pi Mukrang, Pi Rinja, Pi Rinja. Ahem, ahem, atong kuche arnam, tung arnam, kim arnam, rak arnam. Abra nang somer arnam, somer arnam. Abra nang tirpi arnam, tirpong arnam. Abra nang Rangsina sarpo, Sina Jeng, Rong Jeng, Rong Bichi Dukun sarpo. Abra yo, pini ani, pini ando, itum Karbi Jutang Asong, Jutang amo, Jubat amo, Lang amo, Ki amo, Porom amo, Puthi amo, itum Karbi chepate ki, Porom chepate ki, Puthi chepate ki, chepate ason an dame yo, tiko ave nangji, tenang ave nangji, inghun ave nangji, ave ave nangji, tu nongle, si kethe chetong, chetong, atum chetong, angkon chetong, dame yo, chetong an chetong yo, lam chetong nangji, ki chetong nangji, lam chetong nangji, ki chetong nangji. Lam chechap tangte, ki chechap tangte, kue chechap tangte, puti chechap tangte, la Karbi ason tangte, la Karbi ason tangte jo. Pirthe sini nuritik, Karbi akhei ta achiti. Piding lonang pu. Itum nang puthe adak, pithe adak, Mukrang adak, Singja adak, nang iru Rangsina sarpo, Rong Bichi Dukun sarpo, Sing Mirjeng, Rong Mirjeng. Nangtum aphan nangchirpo nangchikramsi, labangso bongchin, labangso bongkrong, itum aphan pulo, si nang bongchin aso, bongkrong aso, abra jana ko, itum ke pilu ya, itum paklong, nangte juda. Athik nirang mesen, nirang mesen. Ya, mikri thanong le, meklang thanong le, kalau laptop nang kitung, nang kitung, nang kitung, le. Lasi bongkrok mesen, CEM sir abongkrok name-o, nelitum name-o. Nelitum name-o. All tirka name, nelitum name-o nang. Si ilitum matha nangji. Si ningning ningon pen, itum rong ji pichung ji. Nanti nang phone sai phone sai tahu deh yang nang. Yo, lapu. Non ke chetong lok le, pini ke. Karbi National Anthem mate Karbi Anthem. Kalang, kalang. Kachapoji Parliament Central Committee Cultural Group ahin pen. Chetong longlo, ning sampik lo, lapen pu alangli tame vlog selam lo, lapen laso vlog kerang bang. Laso support lo, lapen tame, lapen support lo, lapen. Choro lo, eh. Ah, itu tuh. Ari, ari. Arnam. Chorolo, kadokave aphanta ilitum amei pu, ilitum alohi sarpo, Karbi Recho pen danglok, MP pen danglok, do-an abang kethe ding atum aphanta, nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen choro-iklo. Laso aphi havar Don marlitum, dak abangke I love Taralangso pu jo. Don marlitum jo. Dak photo cheklik pon dopik jo. Cheklik pon. Hey, sala. Jo. Dak jo. I love Taralangso. Dak jo. Langmesen jo, don marlitum. Penang KYF ke alon dopikji, don marlitum. Lapu jirpo aphan chetong jo. The person prank pu. Alangliphan chetong jo. Hai, hai, kardom, kardom. Alangli mena support non, unang support non, lapu akhei theklong te subscribe non. Chorolo. Photo cheklik loklok non, don marlitum dak abangke. Don marlitum, non nelitum dam-ik bom ke Nothengpi along ansi nelitum pale-ikji pu lapu ajirpo pen jo. Parni silom ke opening nelang sitame pini opening ne, opening ne ne. Nonsi nelitum dam-ik bom lang. Lasi hadak adim lerok ansi chini-ikpo. Ingpu-etlo ne, ingpu pelang ne ke. Si non nelitum dam-ik bom lang lapu ajirpo pen jo. Oh, koson ne di lut longle lang ke di. Komantu pen nang lut long ne? Tarik 3 ne. Oh, pini tarik 2 abang ke jo. Lut longle lang pu abang ke. No entry voter, no si, don marlitum. Lasi mo tarik 3 arni si dak abang ke opening pinpo pusi nangpachini ke. Mo tarik 3 arni si opening pinpo the don marlitum. Lut longle lang lapu. Staff atum si lut long chelang bo, mat ke don marlitum. Lasi chonghong ding don marlitum tarik 3 arni. Tarik 3 arni lote dak museum ingpupo. Dak Nothengpi along. Lasi non abang dak nelitum Nothengpi along pen abang ke kaprek adim ako nanglitum aphan nangpaklang nam-ikpo pulo don marlitum. Te nangchepalak naklo di. Lak naklo, lut longledet ke jo. Lut longledet. Pini ke tarik 2 lo. Tarik 2. Tarik 5 arni si, last arni si museum abang opening ji tho don marlitum, penang abang ke jo. Tarik 5 arni si opening ji tho, pini abang ke tarik 2 bela amatsi jo, lut longledet lo jo. Photo cheklik dam aphansi dam jotchot lo jo, non abang ke jo. Athak la dak an lo kedam longsi. Ko arlo an abang ke la staff atum abang ke dam long bon he. Sitame non ilitum ason ke mo tarik 5 arni si lut long pinpo tho don marlitum. Dam te non ne koson. Lapu lo ma dam lang bon te. Don marlitum non abang lapu. La train opening alo ne opening ne lang ne la nangpaklang nam-ikpo nanglitum aphan don marlitum te ha. Marlitum dak abang ke Children Park lo jo. Lake marlitum a-gate ke kelang meso kali jo. Non neli nangpaklang nam-ikpo. Children Park along pi asonsi kedo ma. Neli non nangpaklang nam-ikpo. Marlitum non abang ke nelitum dak Children Park arlo an nangle-etlo jo. Don marlitum lake kelang meso kali penang ke jo, train ta do jo, train ta me do jo. Don marlitum lake atovar lo jo. Lake train atovar lo don marlitum. Langmepik an penang ke jo. Okay. Dak henlo Children Park lo don marlitum. La penang ave pen abang ke train ta me chethap longpo don marlitum. So la train tame padam boilo. Oh, lake train ke don marli atum yo. Oh, lahenlo yo, padam boilo non. Current pen ya, don marli atum. Laso train ke. Oh, lake. Koson chethap dun ni ma, penang ave ke? Ha? Penang ave, oh, chethap dun na. Athe ke la first time lo mati non bicheng lo si lalo, koson pone. Penang aningkan si kebicheng lang mati di, la train tame. Lasi chethap dun nangpo, tin tame. Dak henlo Children Park lo don marli atum. Kelang meso kali. Jo, don marli atum, dak Children Park along do ke mir ta kelang mesoso kali yo. Lang mepikpik yo. Yo, jui mepik an dak Children Park along ke yo. Yo, mir ta kelang mesoso kali yo. Yo, apu jirpo tame yo. Mir kelang me-ong ong masi yo. Kat ke-click loklo, photo ke-click loklo. Yo, don marli atum. Yo. Lang mesen sandi mir ke. Yo, mir side lo, mir si e-tip lo yo. Angton pen masi yo, don marli atum. Yo. Kelang meso kali yo, don marli atum. Lahenlo Children Park lo. Dak Taralangso along Children Park lo, don marli atum. Yo. A-view lang mesen lo, don marli atum. A-view thu kelang me. Oh, lake train England pik an, a-train he di. Matha nangne prapre England. Oh, lake dam mir henlo ho lake. Children Park la one round lo. One round lo la. Charting i, don marli atum. Oh, lake train ta ya. Oh, lake. England pik dam mir ya lo mane. Pachat amine pine he, mane current pen binang mati di. Alo lasi. Non. Yo. Dak an lo jo. Asai ke. Train ho lake one round non nang charting lo. Non dak lo yo ke asai ke, don marli atum. Dak lo non sangpo ho lake yo train ta. Non station nangkele lo yo, train station lo, dak abang ke lake yo. Arnisi neli nanglitum aphan paklang lo mati. Dak henlo, don marli atum. Dak along ke stop ko. Don marli atum, nanglitum jongsi oksak haihui tame nangji pulote dak Children Park along nanglong-ik lapo don marli atum, oksak, jharu lapen ke chepang-i ahormu an tame dak Children Park along long-ik lapo nanglitum don marli atum. Jo, dak la Children Park alongsi dolaplo chepang-i ahormu an tame. Jo, langtha don marli atum. Kosonlo, arniso ma so sai pini ke? Arniso pik an jo, arniso di. Amarlo si bang pina mati di. Specialist ke anui si langme, lasi don marli atum. Anui ajo ke nanglitum bang chetongdun bang. Bang laplo non do yo, arniso si. Lalo dak Children Park along, henlo don marli atum dak. Nanglitum chepang-i ahormu an tame long-ik lapo don marli atum. Don marli atum dak abang ke yo, I love Taralangso KPH Diphu lo yo, don marli atum. Nanglitum jongsi dak photo haihui tame nangcheclick-i pute anerlo apor le vang-iknon don marli atum. Anerlo apor ke arleng tame zoom pik mati don marli atum, lasi arleng zoom ahutsi dak vang-ik nangpo don marli atum. Ajo pulote aningve abang ke arleng dopikpik mati di. Lasi dak photo tame la-an klaro-edet athek lapen ke angton a-view longlapledet athek lasi non jo. Non nanglitum photo chiklik aphan vangji pote. Anerlo kevang si keme don marlitum yo. I love Taralangso. Photo nangchiklik atum do he non anerlo ta yo. Inut banghini kedo. Chiklik tang-et-etlo, dam-et-etlo abangke. Dak lo yo full photo paklangji pulote nanglitum anerlo ason vang don marlitum yo. Anerlo lote nanglitum full I love Taralangso pu a-view tame longpon-ik lapu don marlitum. Non lapu jirpo ta dak photo chiklikpo pulo yo. Neli tame chiklik-ik dak. Mo nanglitum thek-ik longpo a-photo tame yo. Hi, it's me. Hey ho. Don marlitum, non abang nelitum yo photo tame chiklik tanglaplo lapu jirpo pen yo. Yo, kephang ok onglo arniso mati pini evang lap ano yo. Evang thor ano don marlitum yo. Lapu dak yo, pini dak Taralangso along photo nangchiklik atum dopik an yo don marlitum yo. Photo nangchiklik atum saidelo lapu an tame nelitum tame jo don marlitum. Photo chiklik loklok lo yo. Lalo, don marlitum nanglitum aphan nangpachini alam abang lalo. Dak photo chiklik aphan vangji pulote anerlo apor evang si me. Anerlo apor abangke arleng jum apotsi la full tame cover lapu. Don marlitum nanglitum dak photo nangchiklik aphan vangji pote. Non ason anerlo apor le vang, full ta cover lapu anke. Anerlo apot amatsi pini lo, arleng tame jum-olo don marlitum. Arleng jumpik an, non anerlo mati di. Penang vethu ke ba chepek un-e set di. Chepek un-e set ansi, un-e arleng dopik ansi. Chepek un-e pin anpo, penang ve abangke. Non nelitum dak pen mai kedampo pulo jo. Lasi pini a-video abangke neli second day a-video abangke anerlo a-video abangke neli lapu-ansi kangton-iklo don marlitum. Penang ve, aning ve abang le nelitum chetong-ik pin na. Pini a-vlog si neli lapu-ansi kangton-iklo. Don marlitum, non anerlo abang ajat event tame avelang. Penang ve pen abangsi pangcheng pu dak kelun kekan pusitame angton event tame penang ve pensi pangchengpo don marlitum. Pini abangke second day lo, second day of Karbi Youth Festival, 48 Karbi Youth Festival, second day lo pini abangke. Lasi pini abangke arnisi vat ke neli angton ke nangpaklang laplelo. Lasi penang ve a-video along abangsi nanglitum theklongpo. Ajat ason sitame pipi event si do-i mata. Penang ve a-video alongsi nanglitum theklong pinpo. Pini a-video ke neli lapu-ansi ington-ikkokpo don marlitum. Alam abangke nanglitum aphan pini arnisi vet nangpaklang lapulote arni kaprek ke nangpaklang mo avedetpo mati. Lasi arni kaprek tame nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Lasi penang ve a-video aphan le nanglitum chongho dingnon. Non pini anerlo a-video abangke lapu-ansi neli second day vlogs abangke lapu-ansi neli kangton-iklo. Kardom, don marlitum, dome thakme.